Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. Le premier conseil des ministres du gouvernement de la transition du Burkina est prévu aujourd'hui en ce moment même à Kossiam. Il s'agit d'un conseil de prise de contact. Il permettra au chef de l'État Paul-Henri Sandaogo Damiba de faire connaissance avec les membres du gouvernement du Premier ministre Albert Ouedraogo. Cette rencontre a lieu moins de 24 heures après la composition du gouvernement. À titre de rappel, le gouvernement de la transition a été formé le samedi 5 mars dernier. Il est composé de 25 membres, dont 6 femmes, contrairement au dernier gouvernement qui en comptait 7. La coalition des structures syndicales des étudiants de l'université Norbert Zongo de Koudougou dans la province du Boulkiemdé, dans la région du centre-ouest, annonce une grève de 24 heures le 9 mars prochain. Ces étudiants réclament de meilleures conditions de vie et d'études. Leur point de revendication porte sur le lancement d'une session spéciale de dépôt de FONER au profit des étudiants dont les dossiers ont été rejetés, les questions en lien avec le transport, la restauration, le chevauchement de l'année académique et l'annulation du système licence, master, doctorat LMD. Dans la province du Loroum, région du Nord, une équipe de patrouille du détachement militaire de Solé est tombée sur une mine artisanale hier aux environs de 11 heures. Deux soldats sont tombés dans cet incident et un autre a été blessé. On rappelle, le 2 mars dernier, deux soldats avaient été tués suite à l'explosion d'une mine dans cette même localité au nord du Burkina. L'état-major général des forces armées maliennes indique dans un communiqué la neutralisation de plusieurs terroristes. Cette opération intervient à la suite de l'attaque de Mondoro le 4 mars dernier qui a causé la mort d'au moins 27 soldats et de 33 blessés. Au cours de cette opération, des leaders terroristes de nationalité burkinabé, malienne et nigérienne ont été tués selon l'armée nationale malienne. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le Flash en Mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Tẽn yibeoogem sẽn biisi d pʋʋsã fãa ne woto wakato wakat me la woto tɩ dɩk d kɩba koees ne mood sẽn be d nusẽ n na n pʋɩ ne yã. D na n wilg lame tɩ rũndã yibeoogã wotone wakat ninga tõnd sẽn gom ne yãmba bãngẽ tɩ goos ne paal la rãmba b paamda pipi sɛk wotone ne taaba na n yɩ wakate Burkina Faso tẽngã taoor soaba Paul Henri Damiba ne premier ministre n leb n paas ministre dãmba taaba bãmb me sẽn na n seg taab wotone n bãng taaba b pipi sɛk pʋgẽ. D sã n na n maan tẽere yaa sɩbrã sẽn loogã marsã kiuugã rasem a nu wã la b vẽneg goos ne paal la wotone tɩ f sã n lik pʋgẽ be f mikdame tɩ yaa ministr dãmba n 15 n be be pʋgẽ beene pagba yaa bãmb b yoobe. D na n kẽngã Kudgu Bulkẽm province wã tɩ wilg yãmba tɩ karen-bi-bɛda wotone sẽn be université Norbert Zongã bãmb wilga n bala tɩ bãmb na n kẽ gẽeg pʋgẽ wilg b sũpa noogo la yaa marsã kiuugã rasmã wa yaa sẽn wat raara tõr wotone. B wilgame tɩ bãmb sũpa noogame b sẽn na n wilgã yaa sẽn na n yɩl tɩ b sulg n gese n sõng bãmba b kaorengã wɛɛngẽ b vɩɩmã wɛɛngẽ pa rẽ zu-loeesã yaa wɩsgo. B yeelame tɩ fo sã n na n gese bãmb datame tɩ b sõng bãmb wotone tɩ pak sor woto tɩrga tɩ karen-biis ninsã b sẽn da lal kɛɛng woto tɩ b pa paam fo-neerã bɩ b tõog n paam sor n tũ wotone toor zalle n dagl b sɛba tɩ b lik n gese tɩ b tõog n paam fo-neerã tɩ yaa bũmbu sẽn sõngd bãmb wotone. B yeelame tɩ bãmb leb n datame tɩ b gese wala bãmb rɩt la wɛɛngẽ wã n ges tɩ manesg n be be tɩ bãmb kosa tɩ rẽ me raga. B yeelame tɩ b sẽn boonda soab tɩ système LMD wã bãmb datame tɩ b yãk yẽsa bãmb bas pasta yaa bũmb sẽn pa nafd bãmb ye. Dẽnd b kosda taaba n be beene tɩ b wilg bala tɩ marsã kiuugã rasmã wa yaa raara tõre bãmb na n gẽame n wilg b sũpa noogo la b wilg bala tɩ b ratame tɩ b sulg n ges n sõng bãmba tɩ manege. Région du Nord wã bee ned sã n kẽng Lorum province pʋga ad d na n tɩ wilga yãmba tɩ solle sodaasã sẽn be beene wã b sẽn da yi wotone n gilgd n tʋmd b tʋʋm yõ-koglgã wɛɛngẽ wã ad b wa n tɩ taba bũmb-pʋsdɩ wotone yɩ zaam n daarã wĩnto wakat 11 rasasa nasaar dãmb boond tɩ 11 heures. A yɩ sabab me tɩ sodaasã yiibu maan kaalem wotone b sʋkame ned a yembre n pʋgle. D sã n na n maan tẽere kiu-kãngã bala marsã kiuugã rasem a yiib sẽn loog wotone sodaasã yiib me n maan kaalem yaa yɛl. Yel yɛngã pʋgba la tɩ be me ad yaa bũmb-pʋʋsdi la b tab wotone tɩ kell n yɩ sabaabo tɩ bãmb me yõ yãke leb n yaa bab yɛngã pʋgẽ, région du Nord pʋga la yel-kãng me sẽn maana. D sã n na n kell n kõ tãnsob wẽnsã kɩba yaa bãng tĩiri tɩ d na n wilg lɛm tɩ Mali soolmã a tẽngã taoor dãmb sẽn be be wã, sodaasã taoor dãmba, bãmb yiisa koɛɛ bal n wilgi tɩ bãmb paama tãnsob wẽns wotone n taoor dãmb wʋsgo n kʋ arzũmã sẽn looga wotone. B wilgame tɩ yaa Mondoro wẽeba loogr poore. Bãmb me vɛɛsg ne vɛɛsg la b sẽn paam nin-bãmba woto n sãam b pãnga. B yeelame tɩ tãnsob wẽnsã bãmb sẽn kʋ wa sʋk menga Burkina Faso koamba n naabe ne leb n paas Niger tẽng koamba la Mali tẽng koamba. D sã n na n tẽ zĩ-kãng wotone, tãnsob wẽnsã b ra to kẽ Mopti région wã, Mali soolmã wotone, n wẽ sodaasã zak sẽn be Mondoro woto n yɩ sabaabo tɩ sodaas sõor sẽn na ta bãmb 69 yõ yãk yella pʋgẽ woto sẽn pogl b mengã rata bãmb 60 n dogle. Woto me n da yaa kiba koees tɩ sẽn sogl n na n pʋɩ ne yaa d na pʋʋs barka n pʋʋs n zĩnd b masĩn dãmb wã. Wẽnna sõsgd laafɩ.